Hmar Special Report News ngaithlatuhai in rengin chibai. Chanchinthar langsar zuolhai tiemna nei ei tih. Assam-a COVID-19 positive case 3900 a tling ta. Ni khat sungin Dima Hasao-a COVID-19 positive invoi mi panga hmu. Dima Hasao-a Medical College a um ta ding. MCI Expert Committee ding thlang suokhai lai Doctor fee mate a ṭhang. North East-a ruo hrat deu sur a tih. Tuhin chanchin kimchanghai ngaithlakna nei ei tih. Assam-a COVID-19 positive case 3900 a tling ta. Assam Health Minister Pu Himanta Biswa Sarma-in a tarlang angin, COVID-19 positive invoi mi 182 hmu sapsa nawk an nih. Assam-a tu chena COVID-19 positive case hmu suok ta po 3900 a tling ta. A dam suok ta po mi 8005 an um a, invoi le enkawl zing mi 2084, a thi mi pariet le hmun danga sawn mi pathum an ni ta bawk. June tarik 13-a COVID-19 positive invoi hmu zat po mi 207 an nih. Ni khat sungin Dima Hasao-a COVID-19 positive invoi mi panga hmu. June tarik 13 tuk khan COVID-19 positive invoi mi pathum hmu thar an ni a, zana mi pahni dang hmu nawk an nih. June tarik 11 khan test thaw dingin sample 94 hai chu thawn an ni a, panga hai chu positive a hmu niin, 89 danghai chu negative a hmu an nih. June tarik 13-a positive panga hmuhai laia khan khawsung quarantine center a inthawk mi pakhat positive a hmu hmasa tak a nih. Zani dar 9 chenve a DIPRO-in a tarlang angin Institutional Quarantine Center, Bethany ME School Mahur le khawsung quarantine center, Mabao Community Quarantine Sontila hai a inthawk mi pahni COVID-19 positive a hmu an nih. Tu chena Dima Hasao District sunga COVID-19 positive case hmu suok ta po 89 a tling ta. Insuoktir ta po mi 29 an ni ta a, invoi le enkawl zing mi 59 an um a, district po tienga enkawl mek mi pakhat a um bawk. Dima Hasao-a Medical College a um ta ding. Central Sorkar ṭhangpuinain Assam-a Hill District pakhat Dima Hasao-a Medical College thar a nei vat ta ding. Dima Hasao-a Medical College thar dinga hin PSC-in cheng nuoi 100 ṭhangpuiin tui supply, infepawna le thil dang danghai ṭhatna lei le district lailunga um a ni leiin Medical College umna hmun ding hi Dehangi thlang a nih. North Cachar Hills Autonomous Council CEM Pu Debolal Gorlosa-in Dima Hasao District-a Medical College siem a ni ding leiin Medical College bawlna dinga ṭhangpuituhai Central Sorkar, Assam Chief Minister Pu Sarbananda Sonowal, Finance and Health Minister Pu Himanta Biswa Sarma le Minister dang Pu Chandan Brahma le Pu Pijush Hazarika hai chunga a lawm hle thu a hril. North Cachar Hills Autonomous Council EM Medical in-charge Pu Samuel Changsan khawmin district hnuoihnunghai Medical College pek an ni ding leiin NCHAC CEM Pu Debolal Gorlosa, Pu Pijush Hazarika, Pu Chandan Brahma, Pu Himanta Biswa Sarma, Pu Sarbananda Sonowal le PM Modi hai chunga a lawm hle thu a hril bawk. Medical College chau ni lovin, Dima Hasao District-a North East Special Infrastructure Development Scheme, NESID hnuoia lamlien thar Lanka a inthawka Umrangso via Diyungmukh, Haflong Tiniali le Panimur chen siem ning a ta. Chun Assam Mala hnuoia Diyungbra a inthawka Jatinga lamlien siem ni bawk a tih. Awle, tuhin rimawi hung tieng hang ngaithla ngei tiu aw. Emmanuel Trio-a inthawk Hmar music video thar. Hmar hlasak thiem chuoi thei lo, Pi Janet L Varte, Nunghak Deborah Infimate le Nunghak Jennifer Nianglawmkim hai pathum inzawm khawmin group pakhat Emmanuel Trio ti an indin thar hlawk le an hla hmasa tak a nih. June tarik 13 kum 2020, zan dar 6 le a chenve khan a nuom taphawt en thei dingin Pi Janet L Varte YouTube channel-a tlangzar a lo ni ta. Emmanuel ti hla hi Pu L Nundang inbuonin a phuok le Emmanuel Trio ti khawm hi ama ruoia indin niin video hi a sponsor a ni bawk. Music, James Rochullo, Studio, Greens Records. An hlasakna video lo en nuomhai chun description-a khun a link pek a ni a, en thei zing a nih. A hmangainaa ka chawlin, Kristien Hlabu number 247-na, Lalparzo Sanate. Awle, tuhin Hmar hla sak thiem em em, nunghak Lalparzo Sanate ṭawngbau lo ngaithla ngei ei tiu aw. Hi hla hi ka hla dit em em laia ṭhang ve a ni a. Lyrics video ka upload kha Pathienin mal a sawm a, mi tam takin an lo dit ve em em a. Chuong lai chun sungkuo pakhatin an lo dit taluo leiin video puitlinga siem dingin an mi hung sponsor a, an chunga ka lawm takzet. An hming hril lang an phal naw leiin ka hung hril lang naw a nih. Pathienin a let tam takin malsawm raw se ti hi ka ṭawngṭaipuina a nih. Transportation tienga mi ṭhangpuitu Pu Thienmanghai sungkuo chunga khawm ka lawm takzet a, hi video puitling theina dinga mi ṭhangpuituhai popo Lalpan a let tam takin malsawm raw se cheu. Music and recording, Zaya Valte, Green Studio. Video, Gibeon Media. A hla sakna video lo en nuomhai chun description-a khun a link pek a ni a, en thei zing a nih. MCI Expert Committee ding thlang suokhai lai Dr. Fimate a ṭhang. India rama dinga Medical College tieng panga enkaitu lien tak Medical Council of India, MCI hai chun doctor ṭha le mi thiem filar a thlang suokhai lai Dr. L. Fimate a ṭhang. June tarik 11 kum 2020-a Medical Council of India haiin thusuok an siem angin, India rama Medical College tieng panga hma ei sawn peina ding, inenkawlna ṭha lem a hung um pei theina ding le ṭhangthar hung inchuk ding mekhai chungthu reltu ding mi thiem filar thlang suokin committee indin a ni a. Committee dingin mi 10 thlang suokhai lai Dr. L. Fimate, Retired Director, Zoram Medical College, Mizoram, Director, RIMS, Manipur, Professor of Forensic Medicine, Imphal, Manipur khawm a ṭhang. All India level-a medical tienga mi thiem filar India sawrkarin a thlang suokhai lai Hmar nau ei hang ṭhang phak el hi a ropui takzet. India rama medical tienga Hmar nauhai ta dingin mel lung poimaw a tling takzet. Hi sin ropui tak, political appointment khawm ni lo, a thiemna le sinthaw ṭhat leia India sawrkarin a zuk hriet el hi a ropui ei ti zuol hle a nih. Dr. L. Fimate hi tuta Hmar nau dama la umhai lai sin insang chel rawn pawl tak ni dinga ring a nih. RIMS Director sin kha a term zo hnung khawmin voi hni lai la keisei pek a ni a, Manipur sawrkarin la keisei nawk dinga a ti hnungin a nuom ta naw a nih. Mizoram sawrkar khawmin Medical College a nei theina dinga hmalatu tak a ni bakah, Zoram Medical College-a Director sin chel hmasa tak khawm a ni nghe nghe. Hieng ang nina poimaw tam tak a lo chelhai bakah, international level le national level hai chen khawm award tam tak a lo dawng ta bawk a nih. Thulakna, Virthli Online News Portal. North East-a ruo hrat deu sur a tih. Indian Meteorological Department, IMD haiin tuta inthoka ni nga zoa North East-a ruo hrat tak a sur thei ding thu an hril. North East le West Coast hmunhaia ruo hrat tak el ni nga zoa a sur ding le Central le East India kawlhnaihaia ni thum le ni li zoa ruo hrat tak el a sur ding thu Indian Meteorological Department haiin Twitter-a an tarlang bawk. Khanghai po kha chanchin thar langsar zuol ei hung suklang theihai an ni a. Ngaithlatuhai, in mi hlutsak pekna kan poimaw takzet. A la subscribe nawhai chun, a hnuoia subscribe ti inziek khu hmetin, all kha hmet sa bawkin, nitin chanchin thar i lo ngai zawm pei ding a nih. Ka lawm ie.